Atentos saludos, amigas y amigos de su programa Dialéctica, porque la verdad importa. Aquí estamos nueva vez con ustedes para llevarles su programa acostumbrado con el compañero Daniel. Daniel, ¿cómo está todo? Saludos, Juan. Julián también, que está en camino, no ha podido llegar todavía, pero esperamos que llegue en el transcurso todavía de este programa y pueda compartir sus ideas con nosotros. Saludos a todos ustedes, fieles seguidores de nuestro programa Dialéctica, a quienes les recordamos que llegamos a ustedes por los canales 101 y 1101 HD de Claro, el canal 46 de Win Telecom, el canal 20 Telecable Dominicano, y estamos también en el canal 647 de Amazon Fire TV y en más de 40 sistemas de cables en las provincias de nuestro país, la República Dominicana. Estamos en el satélite Eutel para los Estados Unidos, ¿verdad? Y todo el continente americano. Llegamos a todas partes. Y muy especial, estamos en nuestra plataforma digital de la página de nuestro canal sumundotv.com. Ahí pueden localizar todos nuestros programas. Nosotros, con el entusiasmo de siempre, para compartir las ideas de esta semana. Juan, para que tú digas más o menos por dónde va la cosa hoy, ¿verdad? Bueno, muchas gracias. Hoy tenemos un tema muy importante. Ustedes recordarán que nosotros hablamos de Samuel Huntington y de Francis Fukuyama y de cómo los dos se encargaron de hablar como de una disrupción en la historia, especialmente en Occidente, como de un cambio significativo. Uno de ellos, Huntington, refiriéndose a la superación del conflicto entre los países para generar un choque de civilizaciones. Y en esas civilizaciones tomaba algunos aspectos interesantes, como por ejemplo el fenómeno religioso. Y Fukuyama, que hablaba del fin del último hombre y el fin de las ideologías y también de esas confrontaciones. Ya con el paso del tiempo, entonces él ha entendido que el tema de los nacionalismos y el tema de la religión complica la creación de un modelo único, de un sistema de gobierno unificado en torno a la economía de mercado y la globalización. Y ese proceso de globalización y economía de mercado, entonces produce también un trasiego y un intercambio de culturas y de estilos de vida, y lo que provoca al mismo tiempo también una especie de justaposición o de suplantación de costumbres y culturas en las sociedades que da al traste con valores establecidos. Y montándonos en esa suplantación de costumbres y culturas, nosotros vamos a referir un tema importante que está sobre la mesa en estos tiempos, que es el tema de la trata de personas, el tráfico de personas, incluyendo el tráfico de niños, especialmente en el campo de la prostitución, incluyendo la prostitución infantil. Profesor Daniel. Sí, eso, Juan, tú sabes cómo habíamos tratado esos temas de la civilización y la cultura, el neoliberalismo y todas esas cosas. Encaja muy bien este tema dentro de todo eso, porque algunos lo han caracterizado como una lucha cultural, sí, como una batalla cultural realmente. Y eso es, aunque han querido caracterizarlo de esa manera, pues estaría maravilloso entonces, porque sería casi como una continuación de lo que hemos estado viendo, esta lucha de la cultura, de dos culturas, digamos, de la cultura de la libertad y la cultura de la esclavitud, de la cultura de la castidad y la cultura de la prostitución, sí, de la cultura del laissez-faire a la cultura del orden. Digamos que es un enfrentamiento de culturas y de ideas, y de eso tiene que ver el tema que nosotros queremos llevar hoy, que tiene que ver
con una película que ha salido recientemente, no ha llegado a nuestro país, pero está siendo exhibida, presentada en los Estados Unidos de Norteamérica en estos momentos, incluyendo a Puerto Rico, ¿verdad? Y que prontamente estará también en América Latina y en nuestro país. Se trata del Sonido de la Libertad, ¿verdad? Sound of Freedom. Va a ser el centro de nuestra reflexión, Juan, en este día. Estamos hoy hablando de esos cambios que se producen en la mentalidad, en la cultura y la costumbre de la sociedad. Hicimos referencia al pensamiento de Francis Fukuyama, que tiene un trabajo muy importante sobre la identidad de la persona a propósito de su planteamiento original en el artículo sobre el último hombre, ¿verdad? Y las vinculaciones históricas que tiene ese concepto que desarrolla Fukuyama. Entonces, sobre esa base, como anunciado, vamos a montar entonces todos los acontecimientos que han devenido en los últimos días alrededor de la película El Sonido de la Libertad, ¿verdad? Mira, y qué bueno que llegó nuestro compañero, amigo, hermano Julián Álvarez, que puede introducirnos, doctor. ¿Verdad? Bienvenido, que puede introducirnos entonces en esta temática con Fukuyama y empalmarla entonces con lo que es el tema que está en el tapete en este momento, en todas las redes sociales y todo, que es la película El Sonido de la Libertad. Así es. Profesor Julián. Bien, agradecido de poder compartir con ustedes y poder compartir estas ideas que hemos venido trabajando, pensando, adaptando a diferentes realidades y que, bueno, Fukuyama pues es un pensador sociopolítico de estos tiempos, aunque tiene muchas ideas que podemos verla, analizarla, otra en la que no estamos muy de acuerdo, pero de eso se trata y qué bien que en este programa Dialéctica se plantea. Bueno, una primera idea, sobre todo en uno de sus libros más reciente, que se titula Identidad. Y él empieza haciendo un análisis. Su propósito es que él ha estudiado cómo los elementos de la política moderna, es decir, el origen del Estado, el imperio de la ley, la rendición de cuentas, cómo esos elementos él lo ha estudiado. Y a propósito de eso, él hace un análisis de los Estados Unidos, de que las instituciones de los Estados Unidos han venido de alguna manera degradándose. ¿Por qué? Porque hay unos grupos de intereses, ¿verdad?, que tienen secuestrado la nación y todas las instituciones estadounidenses según su criterio, y que entonces no hay como la posibilidad de que los Estados Unidos, visto en esta óptica, pueda renovarse y reformarse. Y un elemento de aplicación es la figura del presidente Donald Trump, que se pensó que él de alguna manera venía a rescatar el orgullo norteamericano, la renovación de las instituciones y de alguna manera propiciar lo que él llama la eliminación de la vetocracia, es decir, de que estos grupos minoritarios poderosos que tienen secuestrado a la nación, pues no permiten el desarrollo de proyectos colectivos. Y entonces, bueno, toma ese punto de análisis para plantear de que Trump es una figura con doble cuestionamiento. Por un lado, lo que se desarrolló, lo que él llama un pensamiento de alguna manera nacionalista económico, un nacionalismo económico de devolverle a los Estados Unidos el poderío económico, el ser
una nación grande y fuerte, y él dice, bueno, pero también es la personalidad de que él mismo, bueno, pues una persona que quiere promoverse a sí mismo y que vinculado a esto, pues él es un individuo, un tipo de un cierto programa político internacional, diríamos, no sé si programa, lo que se llama el nacionalpopulismo. ¿Verdad? ¿Qué es el nacionalpopulismo? Bueno, pues que se toman algunas necesidades fundamentales de una sociedad, este líder de alguna manera lo enarbola y tiene el favor de las urnas y es electo, pero que luego quiere romper con las instituciones, quiere ir personalizando su carisma en función de exacerbar necesidades de una masa y asume como el líder que va a dar respuesta a eso de cierta manera. Y que este nacionalpopulismo pues ha calado mucho en lo que se llaman las democracias liberales. Y que, bueno, Europa es como el ideal del desarrollo de estas democracias liberales en ese sentido. Entonces, ¿qué pasa? Que estas democracias liberales han querido, bueno, pues satisfacer las necesidades de orden económico, de orden material, y Fukuyama dice que hay una cosa que estas democracias liberales no han podido resolver, que es el problema de la religión y de los nacionalismos. Y la pregunta sería, Fukuyama, el por qué esos problemas no están de alguna manera resueltos. Y entonces ahí él cae en Platón, en las diferentes estructuras que hace Platón del alma, lo que él llama el timos. ¿Qué es el timos? Tomado desde Platón y referido por Fukuyama, de que cada sujeto quiere ser reconocido en su identidad y en su dignidad personal, ¿verdad? Y entonces existe otra parte del alma que es la isotimia, ¿verdad? Que es que cada persona, cada grupo quiere ser reconocido por los demás. Y está la otra parte del alma que es la megalotimia, es decir, aquel que quiere que le reconozcan que tiene poder. Entonces, ¿qué significa? Que las democracias liberales, teniendo como modelo la democracia estadounidense, la democracia europea y todos los países que han ido entrando en ese ritmo de democracia, pero sobre todo liberal, y muchos de los países europeos, siendo excomunistas, han entrado en esa línea. Entonces, ¿qué pasa? Que esta concepción del alma en la que él enfatiza, él luego lo empalma con una realidad nacionalista y con una realidad religiosa. ¿Qué pasa? Que tú, al no ser reconocido, pues trata de buscar aquel elemento que te da identidad. ¿Y cuáles son esos elementos en una sociedad en la cual tú has sido marginado, en el cual tú no eres reconocido como eres? Es el elemento propicio para el nacionalismo, que aunque hemos hablado en los últimos tiempos de globalidad, bueno, pues hay un sustrato que quiere que sea reconocido en su identidad y sobre todo su identidad de carácter cultural. Y un elemento también que las democracias liberales no han podido borrar es el elemento de carácter religioso. Y él entonces pone el ejemplo de los musulmanes franceses, ¿verdad? Esas revueltas, esas quemas
de vehículo, son tercera generación de musulmanes venidos del norte de África y de los países árabes, donde la sociedad francesa no lo ha reconocido. Y ese no reconocimiento lo ha llevado a desarrollar una concepción del Islam terrorista, que no es la generalidad del Islam. Y entonces él dice que la mayoría de esos grupos terroristas son fruto de esos descendientes de musulmanes en Europa que no han sido reconocidos y que un elemento de identidad para ellos es el elemento religioso. Es decir, los más jóvenes se habían adaptado al estilo de vida y a la mentalidad francesa. Bueno, Daniel, que estuvo en Alemania, sabe que en Alemania hay el problema de casi 5 millones de turcos que pasan por la misma situación, aunque podemos decir los franceses y los alemanes pues tienen aspectos diferentes. Bueno, pues ¿a qué viene el asunto? De que hay un elemento de identidad mezclado con la cultura, con la religión y con una identidad de carácter nacional. Y entonces, ¿de qué se trata finalmente esto? Es que al borrarse su identidad, pues hay la necesidad de la búsqueda de un elemento identitario que te permita a ti ser reconocido e identificado. Bueno, yo creo que efectivamente eso es lo que hemos estado refiriendo. Por ejemplo, pensemos nosotros en la propaganda nazi, lo que representó todo ese proceso de incursión de la mentalidad del nacionalsocialismo en los teatros, en los cines y en los medios de comunicación como una manera de llevar un mensaje tendenciado a la población. Lo que sucedió también en China, ¿verdad?, durante la Revolución Cultural, de cómo se utilizan los medios de comunicación como un mecanismo para dominar, para transmitir ideas. Y entonces nosotros estamos viviendo, Daniel, en los últimos tiempos, un poder importante que también utiliza los medios de comunicación, Hollywood. Hollywood es una plataforma desde la cual se difunden permanentemente mensajes diversos que van en diferentes líneas. Por ejemplo, en los últimos tiempos, el tema del liberalismo sexual, que se ha estado incluyendo en las diferentes producciones cinematográficas, tienen un propósito. Y también eso puede darse en el contexto religioso. Y entonces ahora nosotros tenemos una gran experiencia que es la del actor Eduardo Verástegui, un actor mexicano con experiencia en Hollywood, que da un giro a su vida desde el punto de vista religioso y entonces procura como destapar toda esa situación que se ha estado dando desde Hollywood para producir también una influencia en la sociedad norteamericana y en la sociedad latinoamericana. Y entonces ahí aparece esta gran película y lo que ha representado como reacción de ese poder, precisamente de Hollywood y otros poderes de tipo político, entre otros, como reacción a esta producción cinematográfica que se llama El Sonido de la Libertad, profesor. Sí, El Sonido de la Libertad, Sound of Freedom, como su título original en inglés, ¿verdad? Ha despertado muchas energías en estos momentos y una polarización en cierto sentido. Hablamos de polarización, aunque el polo se va hacia un lado más que para otro, ¿verdad? Hay un lado que es muy poderoso, pero es muy pequeño. Y hay un lado que no tiene tanto poder, pero es amplio y grande, que es el poder del pueblo, que se ha inclinado hacia el, ¿verdad?, hacia el sonido de la libertad.
estamos nosotros hoy en este programa hablando desde el séptimo arte, como se le llama al cine, aunque no es nuestra especialidad. Porque nosotros no estamos aquí hablando como críticos de cine, sino como filósofos. Así es una reflexión. Una reflexión sobre la idea, sobre el contexto, sobre las consecuencias, sobre la valoración de lo que ha estado sucediendo aquí. Y yo pienso que vale la pena, porque hay un carácter filosófico en todo esto, Juan y Julián. Un carácter filosófico, porque la persona, digamos, el principal involucrado en la producción de esta película es Eduardo Verástegui, que hay que conocer algo sobre él y cómo preguntas filosóficas influyeron tanto en esta persona, un buen mozo actor de telenovela, codiciado por las mujeres, ¿verdad? Todo esto. Admirado y codiciado también. Bueno, okay. Todo eso. Entonces, un día tiene una profesora de inglés que comienza a hacerle preguntas, ¿verdad? A él, como quien dice, ¿quién eres tú? ¿Cuál es tu identidad? ¿Con qué propósito estás tú aquí en el mundo? ¿Cuál es tu misión? ¿Estás para algo o estás para cualquier cosa? ¿Tiene algún sentido tu vida? Lo que comenzó a cuestionar a Verástegui, ¿verdad? Y él comienza a hacerse también esas preguntas y se da cuenta que lo que él está haciendo no iba con su propósito de vida realmente. O sea, pero yo estoy dividido entre mis principios y mi realidad. Y es ahí entonces, Verástegui tiene una gran conversión en su vida. Y hablo de conversión tanto en el sentido religioso como en el sentido personal y humano, de un cambio radical de vida, donde llega un momento en que él se vuelve un activista de la fe católico. Fíjate que hasta el día de hoy ha mantenido y ha hecho cosas que ninguno de nosotros haría, quizá. Verástegui dice que lleva 13 años en castidad, practicando la castidad. Por principio, sí. Fíjate de lo que había sido. Fue un cambio de vida radical él. Y lleva 2 años, todos los días, rezando el Santo Rosario y yendo a misa. Dice que realmente después de esta película, él no ha tenido pausa, ni ha podido dormir, eso es llama, y tiene que estar en entrevista y todo esto. Dice, cuando le dicen, ¿cómo tú puedes esto si ni duermes? Dice, bueno, el Santo Rosario y la misa son mi fuerza. Por eso yo puedo resistir todo esto. O sea, él es un convencido católico, activista. Y lo que está haciendo lo hace por esas convicciones. Ese fue quizá el momento. Por eso esta película no es simplemente una película. Tiene que ver con unas convicciones que tienden a transformar la sociedad y situaciones, que es lo que él pretende con esto. Porque al él renunciar de Hollywood y de las telenovelas y de todo ese mundo, él hizo un propósito a Dios. No haré nada que no sea para tu gloria. Sí, ninguna propuesta. Él dice en una entrevista que estaba mirando a Verástegui que duró 3 años sin trabajo porque las propuestas millonarias que le llegaban era para hacer basura. Era para sexo, y él no. Duró mucho tiempo cuando entonces decidió comenzar a trabajar con proyectos propios y ver si encontraba personas que pensaran como él, hacer algo nuevo, algo diferente, que transformara la sociedad, que cambiara situaciones. Aunque esta película, Daniel, no tiene un carácter religioso, ¿verdad? Sino que es un carácter social, es un tema social importante. Pero yo creo que eso que tú dices, Daniel, empalma con las ideas de Fukuyama. Es decir, o sea, puede ser que en qué idea, bueno, en que hay un elemento de identidad que tal vez se perdió, tipo el análisis que hace Fukuyama de los descendientes musulmanes en Francia y en Europa, que se ven como
borrado su identidad cultural y viene la búsqueda de esa identidad. ¿Quién soy? Y entonces yo creo que eso empalma con estas ideas de Fukuyama que estamos planteando y también la idea que empalma Fukuyama de Nietzsche del último hombre. ¿Quién es el último hombre? Bueno, según Nietzsche es este hombre que solo busca bienestar, riqueza, bienes materiales, pero está olvidado de todo ideal. Y entonces Hollywood, bueno, pues tal vez manifiesta ese ideal de ese último hombre de Nietzsche, ¿verdad? De que es lo que se está viviendo ahora y se ha criticado y analizado mucho la expresión de Nietzsche de Dios ha muerto en Zaratustra, cuando él viene bajando de la montaña y vociferando Dios ha muerto. Así hablaba. Entonces, según todos los estudios que se hacen de Nietzsche, un elemento conclusivo es que el hombre con su conducta, no es que él dice que Dios haya muerto desde una concepción atea, sino que el hombre moderno, él con su conducta, buscando placeres, buscando beneficio material y dice ausente de ideales superiores, de valores superiores. Y entonces, eso también lo empalmo con la realidad de los dominicanos en Estados Unidos. O sea, hay gente que tú la has visto aquí de dudosa religiosidad. Sin embargo, un elemento que le ha dado identidad ya, porque allá es un sujeto anónimo, es sus raíces de carácter religioso de un sujeto de dudosa religiosidad aquí, allá tú lo ves identificado. Es decir, cómo lo que dice Fukuyama, eso, aunque ha habido interés de borrar el elemento cultural, el elemento de identidad religiosa, es algo que está de alguna manera renaciendo y en la búsqueda de ese yo original que te identifica a una cultura. Continuamos con ustedes en Dialéctica porque la verdad importa. Hoy estamos hablando de una producción cinematográfica muy importante que está viéndose en estos momentos en los cines de los Estados Unidos y que en el próximo mes entonces vamos a verla aquí en República Dominicana y en otros países de América Latina. El sonido de la libertad. Esta producción cinematográfica se entiende que ha procurado como desnudar un problema serio que existe en el continente, en los Estados Unidos, que muchas veces navega sobre la base de las migraciones, pero también de la apertura de los países, por ejemplo, con el tema del turismo y de la economía de servicio. Con frecuencia los países se exponen entonces a la entrada de personas que tienen otras intenciones, como es el caso de los pedófilos y de los traficantes de personas, ¿verdad? La trata de personas con mujeres para fines de prostitución, pero también con hombres para fines de explotación. Y en los últimos casos estamos viendo con el caso del tráfico de niños, con un propósito original de prostitución, pero que finalmente termina en otros propósitos macabros, ¿verdad? Como de tráfico de órganos y todo eso. Toda esa situación trata de recrearla, esta película y otras producciones que ya conocemos también de Hollywood, incluso algunas telenovelas que han estado tratando esa temática de la trata de personas. Es interesante, Juan, porque esta temática no es nueva, esto es viejísimo. Y esto se sabía. Yo recuerdo desde cuando yo estudiaba en Alemania, cómo pasaban a veces reportajes de alemanes que iban de turistas a diferentes partes del mundo
y lo veían con niñas en sus piernas y todo, y que el gobierno alemán se exigía en Alemania que fueran drásticos contra esos alemanes que iban a pervertir niños a otra parte del mundo, a comprar niños para la sexualidad. O sea que eso no es realmente nada nuevo. Lo nuevo es que alguien ahora ha cogido eso y ha querido presentarlo a través del cine y decir, señores, basta ya. Basta de este negocio sucio con los niños. Debemos ponernos en unidad, en un movimiento global que ataque esto y que ponga fin a esto. Pero ¿qué resulta? A través de esta película, El sonido de la libertad. Pero ¿qué resulta? Que ha habido mucha oposición a eso, porque parece que hay muchos implicados y que no son de allá abajo. Hay muchos que están muy arriba, personas implicados en todo esto. Sí. Según algunos datos que presentan, se dice que esta industria es tan grande que produce 150 billones de dólares al año. Es una industria muy poderosa. Y permea múltiples sectores. Claro, es que están implicados los diferentes sectores en todo esto. Hay muchos que vinculan incluso a Hollywood, a Disney y a muchas cosas por este estilo, por lo que esta película no pudo ser proyectada a través de esos medios también, porque no tenían interés tampoco en que estas cosas, estos temas salieran y se divulgaran tampoco. Responde, Daniel, a muchos sectores. Tú sabes que en la antigüedad, incluso en la Grecia antigua, hay muchos pensadores y filósofos que siempre se les vinculaba a un tipo de pederastia o de relación con niños. Era como un interés especial que tenían. Y también tú sabes que en las iglesias, en las propias iglesias, se ha vinculado históricamente a personalidades, es decir, a personas que tienen una gran influencia y una gran jerarquía en diferentes grupos religiosos, con también no simplemente la trata, sino con la explotación sexual infantil. Ese es un tema grueso, ¿verdad? No, y no solo, filósofo, sino también emperador. O sea, es conocido el caso del emperador Calígula. Así es. Uno de los emperadores más perversos, o uno de ellos, de los perversos. Sí, porque Nerón también era especial. Sí, pero Calígula vinculado a ese tipo, a la pederastia con niños, en ese caso. Es decir, que el problema no es tan nuevo, pero como dice Daniel, yo creo que es un hito para tomar conciencia de que existe este fenómeno como un mal y que de alguna manera está encubierto por clases poderosas, como dice Nietzsche, vuelvo y repito, aunque Daniel dice que haremos un programa de hombres sin pecho. O sea, hombres sin pecho, es decir, que lo que buscan es la satisfacción de una vida meramente hedonista. ¿Por qué todo ese poderío, verdad, y esa cantidad de millones no pueden estar al servicio de la alimentación y la educación de esos niños, verdad? Es como si se dijese como Santiago, el apóstol Santiago, o la carta de Santiago, que es preferible hacer el bien que el mal. Entonces aquí es al revés. O sea, se ha preferido hacer el mal en vez del bien y obtener grandes rentabilidades de esa acción. Así es. Sí, hay, en este sentido, no podemos entender cómo es que ha habido oposición de sectores y de personas a la proyección de esta película que va a favor de los niños, que va a favor de terminar esta situación, ¿verdad? Y sobre todo, fíjate, cómo Disney, que viene, que su meta es hacer felices a los niños, supuestamente, algo que va a salvar a los niños, no quiso hacerlo realmente, sino mantener un mundo de ficción, de muñecas y de cosas, ¿verdad?
y no llevar Y a una veces, problemática a favor de los niños. Bueno, Disney Eso es lo tiene una y filosofía. todos esos personajes de Disney, algunos de origen dudoso. Dudoso. Claro que sí. Bueno, Disney tiene una filosofía y tiene un compromiso también con unas agendas y con unos propósitos determinados, igual que también otras casas, ¿verdad? Y otros centros. Pero tú dices, Daniel, yo no me explico cómo hay personas que se sienten provocadas, desafiadas, ofendidas por una acción que se emprende en beneficio de un sector, por ejemplo, de los niños. Se sienten precisamente ofendidos porque ellos son la parte contraria a esos niños. Es decir, cuando tú proteges a uno, entonces está perjudicando, por ejemplo, el negocio de la pederastia. Eso es un negocio amplio. La trata de personas y de niños es un negocio de empresarios que se dedican a eso. Es un tema parecido al del narcotráfico también. Es decir, el empresario que se dedica al tráfico de drogas se siente también ofendido cuando se castiga o cuando se penaliza el consumo de droga. Entonces lo mismo sucede, pero claro, en este caso de la explotación sexual de niños, responde a una degeneración, a una depravación, a una desorientación y un enfrentamiento también con los valores por parte de las personas. Bueno, ahí está también el elemento de una identidad cultural, ¿verdad? Es decir, que esto bien vuelve a revivir este elemento de que te están socavando tus valores culturales, ¿verdad? Es como, aunque está prohibido, pero es una industria con un quehacer público y que se ve. No hay una película americana que no aparezca de alguna manera una escena homosexual. O sea, no hay casi una película en el cual. ¿Qué significa eso? Eso es Que inclusión. tú, que te formaste tú hablas de unos valores culturales, ¿verdad? Entonces significa que muchos de esos valores han sido promovidos por quién y bajo lo cual tú te has educado, ¿verdad? ¿Con quién tú te identificas? ¿Con tu cultura, con tu formación o con los valores promovidos por Disney? Y o por Hollywood. mira qué interesante, porque esta película, aunque de lo que trata es algo brutal, inhumano, bárbaro, Sí. sin embargo, no aparece en escena, por ejemplo, de sexo como aparecen en las películas. ¿Entiendes? Se ha tratado de trabajar, se trató de trabajar en cada momento con los niños. Durante la filmación de la película, sus padres, familiares estuvieron por ahí dándole apoyo a los niños, estando todo esto, psicólogos, todo para trabajar la parte emocional, e incluso los niños ni sabían qué tipo de película estaban haciendo, para que no crearle trauma a esos actores, a esos niños actores que estaban en esa película. Fíjate qué cuidado han tenido los directores de estas cosas, porque están conscientes de lo que ellos están haciendo y sobre todo de lo que ellos quieren dejar, porque ellos no quieren solo hacer una película, sino despertar las emociones en la gente para que se forme una organización en el mundo que luche en contra de esa situación. Eso es lo que quieren, porque ya hay una organización que es la de quien trata, Tim Ballard, que sobre quien trata la película, que era un agente de la CIA, del Departamento de Seguridad de los Estados Unidos, que estaba encargado de situaciones de pederastia, de pornografía infantil, de darle seguimiento, de buscar. Y él, dentro de su trabajo, se hizo consciente de esa situación, de tantas cosas y de lo poco que se estaba haciendo. Y es ahí donde él buscaba como aliados que hicieran conscientes de esto, y es cuando da con Verástegui y le cuenta las situaciones, y ahí es que Verástegui se le ocurre hacer una película. Y ubica entonces al actor, el protagonista. Ajá, porque entonces ahí tiene el otro problema. Dice Verástegui
que nadie quería hacer el rol de esta película. Buscó más de 30 actores, nadie quiso y todos ponían peros. Ajá. Eso era. Y es que a muchos que estaban comprometidos con Hollywood, con esto, también le ponían que no podían hacer esto. Entonces, él le pregunta al mismo Tim Ballard, ¿quién te gustaría que te representara a ti en la película, que fuera el protagonista? Y él dijo, Cristo. Dice, pero ven acá, ¿cómo que Cristo? Dice, el que hizo la pasión de Cristo, a Cristo en la pasión de Cristo. Y ahí fue cuando dio entonces él con Jim Caviezel. Dice, Jim Caviezel. Entonces, ahí es donde él se pone en contacto con Caviezel, que enseguida, cuando vio el guión, cuando comenzamos. Porque también es de esa línea. Es de esa línea. Él llevaba esos sentimientos, un humanismo, una lucha. Por eso estaba alejado de Hollywood también. Y ve cómo se van uniendo los cabos un poco con esto. Ahí está. Y claro, mira, por su papel en La Pasión de Cristo, lo habían afuereado también a Caviezel. Pero fue un papel muy, muy digno, muy bien llevado. Pero es que esto lo hizo Mel Gibson. Era una película de Mel Gibson que estaba en pelea con Hollywood. Entonces al asumir ese papel, está apoyando a Gibson y está en contra de Hollywood. Mira que es un grupo que se va armando para hacer unas películas alternativas hoy, diferente a esos monopolios que tienen esas grandes agencias. Y lo impresionante de esta película es que ellos no tenían dinero para hacerla. Dice que con $14 millones de presupuesto, mientras que Disney estaba trabajando con 200 millones para hacer Indiana Jones, que iban a salir al mismo tiempo, con 14 millones, donde no iban a tener ni para propaganda. Sin embargo, todo el mundo se fue con esta película superior a Indiana Jones, que ahí está el milagro. Ellos no esperaban esto. Esto, dice Verástegui, ha sido un verdadero milagro. Esto ni nosotros mismos esperábamos que esto iba a ser de esta manera. Superar a Disney con su superpoder, con todo su dinero, que ahora están asustados por la pérdida que han tenido, porque la gente se ha ido. Las salas de Indiana Jones, dice, estaban vacías. Todo el mundo quería ver esta nueva película. No hay contradicción entre una y otra película, o sea, la gente podía ver una y poder ver también la otra, ¿verdad? No eran excluyentes entre sí, se supone. Yo pienso que el fenómeno está en que no se esperaba que tuviera una acogida tan multitudinaria como tú dices, esta película, ¿verdad? Que fue número 1, como tú dices, ¿verdad? En los Estados Unidos. Número 1 durante 2 semanas, hasta que sale ahora la de Tom Cruise, Misión Imposible, ¿verdad? Que la supera, pero quedó en el número 2. Oye, detrás de Misión Imposible, de número 2, siguió la película. Entonces, y ha seguido, y eso se espera que aún, y mucho más, fuera de los Estados Unidos, cuando llegue a América Latina y a otros sitios, va a recibir el más grande apoyo. Bueno, hemos estado haciendo un dialéctica cinematográfico, ¿verdad? Pero claro que la idea es poner el punto sobre la I, destacar la importancia que tiene atender a un problema grave de la sociedad, pero que se maneja de manera silente, como hay otros tantos problemas, ¿verdad? Otros tantos temas. Incluso algunos temas de tabúes, ¿verdad? Porque tú referías, Daniel, el tema, por ejemplo, de la inclusión en las películas, o Julián, la inclusión en las películas de otras preferencias sexuales, que en los últimos tiempos se ha tomado como un mecanismo de inclusión, ¿verdad? Hacer un cine inclusivo, que también toma en cuenta el tema racial, incluir en cada película también personas de diferentes razas, con la idea de la inclusión, porque ese tema del liberalismo y preferencia sexual, ellos dicen, no es preferencia, es orientación sexual. Como el tema racial
entre otros temas, son complejos en la sociedad. Pero también yo creo que es una mentalidad, es una cultura que se quiere propagar. ¿Entiendes? Es decir, una cultura con, no sé si decir, con elementos ideológicos. Bueno, tiene elementos ideológicos en el cual se quiere promover una idea. Y entonces esos elementos ideológicos de alguna manera contrastan con una tradición cultural, ¿verdad? Es decir, yo creo que hay que respetar la dignidad de cada persona, pero ¿cuál es la crítica que se hace fuerte a nuestros sistemas educativos? Bueno, es la falta de una identidad cultural. No conocen la historia, no conocen sus tradiciones, es decir, si tú tuviste hijos en colegios privados, es una festividad que se celebra mucho el Halloween. Bueno, hay un elemento ideológico para, diríamos, concatenar las dos grandes ideas que hemos planteado, el análisis de la película El sonido de la libertad, con las ideas de Fukuyama de que ese elemento de identidad, aún con interés de borrarlo, no ha sido posible eliminar y que al contrario está renaciendo. Es decir, está renaciendo los nacionalismos y la identidad religiosa, aunque él hace mucho énfasis en los musulmanes, de que es una manera de tener identidad a partir de su identificación cultural y que quiere que sean respetados en esa identidad. Aquí se revela una cosa, caramba, casi estamos llegando al final cuando estamos comenzando, ¿verdad? Se revela una cosa, a mí la vulnerabilidad del sistema opresor en que nosotros vivimos, que con una simple película realmente se haya despertado la conciencia del mundo, ¿eh? Y no solo eso, que no solo se haya despertado una conciencia de hacer algo diferente a lo que se está haciendo, sino que se ha desarrollado un movimiento y se ha puesto respuestas a eso. O sea, no es solo una película que dice hay un problema, sino que propone cómo combatir el problema. Y yo pienso que la gente ha demostrado que ellos quieren contenidos, que no solo quieren castillos en el aire, que no solo quieren telenovelas, sino que quieren ver soluciones a los problemas que tiene la sociedad también. Y eso es lo que ha demostrado, creo yo, la asistencia masiva y que nosotros debemos seguir apoyando ahora cuando llegue a América Latina masivamente en los cines. Porque el dinero de esto va a ser para combatir ese problema, es para crear organizaciones a nivel mundial que luchen contra el tráfico de niños. Lo apoyaremos y entonces cuando ya estemos más edificados porque hayamos visto la película, ¿verdad?, completa, haremos un programa especial con... Ahora, a mí me cuestiona, Juan, que tú eres muy defensor de la inclusión. No te veo decidido como Daniel a dar un apoyo sostenido. Daniel no está de acuerdo con la inclusión, no está de acuerdo con la política inclusiva, con la educación inclusiva. No, es que Julián dice que tú estás comprometido con eso y en este caso no te ha visto tan comprometido. Bueno, señores, muchas gracias por su presencia con nosotros en el programa del día de hoy y será hasta una próxima entrega. Vaya a ver la película cuando venga.